Feelst du die maunchmol soo aus Gott hoolt aun siene Vespräakjungen en dien Läwen nich? Wie sent noch brocht Pastor John de Bootschoft un dan sajcht, Gott woat daut wada doonen. Un wie kjikjen no de Vespräakjungen, daut Jesus woat wada trigjkomen un hee woat aule Gleubje met am met nom Himmel nämen, een nieen Himmel un eene niee Ieed schaufen. Un soo, wie kjikjen no dise Vespräakjungen. Un soo foaken denkj wie veleicht soo, daut es aul 2000 Joa jewast, von wan Jesus aum Kjriez storf, un daut noch haft jieda Generation jedocht, daut Jesus wudd komen en äare Läwenstiet. Un daut es nu aul 2000 Joa jewast. Hoolt Gott aun siene Vespräakjungen nich? Ooda waut jeit hia werkjlich aun? Soo foaken en onse Läwes, wan du aul oolt jenuach best, om disen Video vestonen kjennen, dan weetst du, Menschen, dee doonen ons eenmol daut Wuat jäwen, ons een Vespräakjen jäwen, un daut woat nich jehoolen. Ekj hab noch mol Menschen mien Wuat jejäft, daut ekj irjentwaut wudd doonen, un ekj hab veleicht gaunz von vejäten, dan hab ekj dän Vespräakjen nich kunt hoolen. Un soo foaken, wie aus Menschen, wie woaren jebrent. Näakjstet Mol, wan irjentwäa ons sien Wuat jeft, ooda ons waut vespräakjen deit, wie sent aul gaunz twiewlich. Wie sajen, okay, ekj woa dit aul goot reed moaken, un wan hee ons nich woat aun sien Vespräakjen hoolen. Un soo, wie sent soo twiewlich, wan daut kjemt to Menschen ons äa Wuat jäwen, Vespräakjungen jäwen. Un nu hab wie hia eene Vespräakjunk un eene Profezeiunk, daut Jesus woat wada trigjkomen. Oba wie sajen, fa 2000 Joa es daut noch emma nich passieet. Soo, waut passieet dan? Hoolt Gott aun siene Vespräakjunk äwent? Wie sajen, doa sent äwa 300 Profezeiungen, daut Jesus woat wada trigjkomen. De Bibel es soo gaunz voll. Wie sajen, daut uk aule aundre Profezeiungen, waut en de Bibel sent passieet, dee sent werkjlich soo jeworden. Some von dee uk hundade, wan nich dusende Joa lota. Un soo, wie kjikjen no disen Bibelvarsch en 2. Petrus Kapitel 3. Ekj jleich dit soo, waut et hia sajcht. Daut sajcht: Ieescht mott jie dit vestonen, daut en de latste Tiet Spotta komen woaren, dee soo läwen woaren aus äare ieejne Lost un Drift. Un soo daut sajcht, en de latste Tiet, Menschen woaren aunfangen to spotten äwa Gott. Menschen woaren aunfangen to spotten äwa Christen. Sajcht, Gott hoolt sien Vespräakjen nich met junt. Un dee fangen aun to spotten. Un dee sajen: Wua blift dee met sien Vespräakjen wada to komen? Onse Vodasch sent aul jestorwen un daut blift aula krakjt soo, aus wan de Welt äaren Aunfank haud. Un soo dee sajen hia, wua blift Jesus met dän sien Vespräakjen, daut hee woat wada trigjkomen? Un daut blift noch emma krakjt soo aus et noch emma jebläwen es. Dan lota en dit Kapitel, en Varsch 13 sajcht daut: Wie oba hoolen ons aun Gott siene Vespräakjungen, daut hee een nieen Himmel un eene niee Ieed schaufen woat, wua aules woat jerajcht sennen. Un soo daut sajcht hia, daut en de latste Tiet Menschen woaren spotten äwa dit. Woat Gott werkjlich komen? Haft hee am sien Vespräakjen jehoolen, ooda haft hee daut entwee jebroaken? Oba hia sajcht de Schriewa, daut wie sellen ons Vetruen saten opp de Vespräakjunk, waut Gott ons haft jejäft. Wiels Gott es de eensje Persoon en de gaunze Welt, waut noch nich aun sien Vespräakjen haft jebroaken. Un soo, wie hoolen ons aun daut, daut veendat, woo wie läwen doonen. Wiels wan Jesus kunn eenen Dach trigjkomen, daut woat hastich passieren, en een Uagenblekj woat Jesus trigj sennen. Un daut woat een jeweenlicha Dach sennen. Wie woaren veleicht sennen oppjestonen, Freestikj jejäten, opp Wajch no de Oabeit sennen. Un daut woat en een Uagenblekj passieren. Un soo, wie läwen ons Läwen aundasch, wan wie jleewen, daut Jesus kaun eenen Tiet trigjkomen. Un wie froagen ons de Froag, sent wie reed, wan Jesus trigjkjemt? Hab ekj Jesus aunjenomen aus mien perseenlicha Herr un Heilaunt? Un wan du nich hast, vondoag es noch diene Jeläajenheit, daut to doonen. Un soo, wie läwen aundasch, wan wie ons hoolen aun de Vespräakjunk, daut Jesus woat wada trigjkomen, daut wie woaren em Himmel sennen, un aule schlajchte Dinja en dise Welt woaren aufjelascht sennen, aule Tronen woaren wajchjewascht sennen. Soo, ekj well junt bloos aula Moot toospräakjen, hoolt junt aun de Vespräakjungen von Gott en dien Läwen un daut Jesus woat wada trigjkomen. Wie woaren aula toop wausen en dit. Gott säajen junt, hat eene goode Wäakj.